Hello, is Mousse Abigail. Sin presio ha mi genu toseach hier na Nollaig Abigail an Steigeach. Is cymryd ni sef hen y leid. Harfyd gyn wafas o'ch hen spatial agus le indulgent acum gaif. She came in art mìlsean avistoch a haun. Seo in Mousse Seòclaid Gheal le Cnothan Toffee agus Fìogaisean. Ha mi dul in Seòclaid Gheal isteach an bhlasta, agus in liqueur isce béthe agus bar, le seo bhlasta ma Nollaig ar a recipe seo. Agus in urid gin bharacin dul isteach. Chufar is trí sin, ha sin in istisler son in hes. A búin teaching in a ho is sa mi múlar a bhúlach mar sin. Has níor sons na chal yn mwyn rohe eis gael gal has yn gyrwch y giwri yn hoclad y lioch eis gymia quad bria agus glensoch. Ha yw ffícin gael yn hoclad fasgar y lioch yn is. Ha mi dolyg agal sior yn o'r gys y ffwrige. Yn ysir sy'n y mwsacing y ianw eitrim, ha mi dolyg gorstach bar ysdiach gwbwle fixeracing, agus bar giar. Eis has níor son sio y fysgachach. Gymal lua gys y miaf snog agus eitrim. Mae'r hiw yn y hoha mae'r chanach soft peak ar mwlwch y wysgacing. Eis has sy'n y ciolwch y glad jysiol ar sy'n yn hoclad. Gyrwch cyrysing. Rwyt bag ysdiach yn hosioch agus mesgi chi mi sy'n dy chile. Mae has sy'n y gaharach i'ch da nid hadol gyda. Yma bria, yn ila bwlwch giol ac yn ila bwlwch dawn y farw. Stoch da crin? Yn ysyn giwri cael sio y llehw o'r fe sio blas nog Seòclaid Gheal ar y mwsacing. Mi dyrwch o'r ysgrifach sias na horin, eis crym mi ysdiach gom siwca gymianus eris dy gorstach ysdiach gan y glaniach yn acing. Ha seo is y tosach a fast tŵmer ha eis am i dol y gorstach a ysdiach gan y glaniach eis hi ysdiach yn y ffridge son fasgar cehurur na hyd. Ata ha seo as y ffridge fit mi tosach ar na finishing touches son y mousse bria seo. Ha mi dol yr rúnach yn caramel mwlwch y mwsacing eis son sin y hosachach ha mi dol yr siwgar afistioch a siach go panne agus ha becan bún ac cwtioch. Ha caramel go fyrstad i sin chur i chéile eis yn nŵr sin féimishing panel e mwlwchar eis heid sin ynys ar yn hes. Fac sio ches mianoch son gana 3 minatjin leis y bwlwch ar y fanne. Son sio a visgach a chami girok do hor swirl vak gan y fanne mar sin. Hiw gofal condensation ar mwlwch a fanne a sin y ciolachach gofal yn caramel a tosachach. Féimid i fi gyma feiceolwch ma hawyd genw caramel mar sio, so gen cainjoch glw cymar sŵl ar dy fanne. Ha da bria o'r ar eis ha sin y ciolachach galait jisiol. Hang caramel a ffwrachach bacan, giroch gos yn fas a rwyd bac nes tŵ. Crwych mi'n rwnacyn giroch ar yn paper ffwnia acum, giroch mar sio. Chan ila hiad fer acum y quad glefa, ach, a sin y quad bacan y siar. Mi gle holig le sin. Ha ma gana 3 farwch y fi acid. Heitja dy siach yn y ffridge yn ysgwys y ffwrige. Ha mwsacing fer gws fi jisiol ach yn rydm i erach am i dolwch y rys sef Fìogaisean. Chan au mesin ys festif na Fìogaisean. Ha mi giroch dolwch chyrra dy siach go siwgar dawn, giroch mar sio, eis heitja dar y fanne. Giroch gos mi ad ryd bag bla, eis aber ryd snog cwldar eisiau mousse fheàrr. As ni giwri gym i ad ryd bag caramelized mar a chanachat. Hau ffícing yn ysgol yn caramelization y tosachach eis sy'n fer a rwyd a has ni giwri. Mi smyn glad jisiol. Ha falach bria a chyn ffwp. Bi feiceolwch yn dras gyda o'r ha nhwgar rwyd yn che. Sy'n sy'n yn ys ha chwla cael acing jisiol son y chwri chéile. Cwri mi feigar gach fer. Mar sy'n. Eis Sean y Cnothan Toffee acum eis version crunch snog gan y mìlsean. O, apaglad quad aling. Eis yn rwyd mi iarach na rúnacyn. Apagol y sin y quad spatial. Sean e, sinat, had jesiol. Cam i cho tolig lo.
sé prés an bag a ha seogu tain nó go bí cua céili orst.